Get ready. Time for meeting. Go meeting, meeting. Go meeting, meeting. E don reach you. Mgbe mekwa meeting. E don reach you for compound meeting. Everybody get ready. Ngwanụ oga landlord o, we don set. Oga landlord o, we don ready. Ah, everybody. Oya, meeting, meeting. Everybody. Ogiyo. Ogiyo. Everybody. Hey! Attention! Everybody stand up! Stand up as we welcome the most wonderful, gorgeous, supernatural, and tremendous, the Gbogbo-Eru landlord of all time, our great landlord, Obabu Oyala. Eléyìí máa le o. Ó ga o. Eléyìí máa le o. Ó ga o. Ìjọba. Oyala. Your Excellency. Oyala. Your Excellency. Wallahi, ta zarce sai ka yi, ta zarce, ta zarce, ta zarce sai ka yi. Ṣé ká jókòó ni? Silence ya. Ah, silence. Baba wan talk. Meeting, meeting. You must go. Meeting, meeting. You must go. Meeting, meeting. You must go. Compound meeting. You must go. You have to be careful. You must go. Onye mete ihe ọjọọ. You must go. I mete nke ọma. You must go. Clap for yourself. Clap for yourself. You may now sit. You may now sit. Thank you very much. Wọ́n ní àjókòó. My wonderful compound people, I want to use this medium to welcome all of you in a special way to this first and foremost inaugurational meeting of our international compound. Ó dà bẹ́ẹ̀, ó dà bẹ́ẹ̀. I hope you all know that where you are seated, it is called Celebrity Compound. Somebody say, "Celebrity Compound. Celebrity Compound." My name is Engineer Professor Doctor Landlord Ofaku. And the beautiful woman sitting beside me here is my first lady. Beautiful Apunanwu, my angel. Oyoyo nwa m. Elelewe ejeghị ọrụ. Aha! They said behind every successful man, there is a woman. And she is the woman beside me. The latest landlady. Thank you, thank you, thank you. Wow, I like that. Thank you, thank you, thank you. We rock together, won't we? Yeah. Rock on toes. We rock on. Okay, let's go. I brought all of us together to live as one family, as one, you know. I remember that I gave every one of you my terms and terminology, and all of us vividly accepted to keep by my laws, that if any of you fail to keep my rules and regulations, my terms and terminology, the person must go. Beautiful. So I organized this meeting for us to meet ourselves, to know how we are going to live, because this compound is called Celebrity Compound. We have every kind of person. Yes, in this compound, we still have a lot of vacancies. So many people are still applying. By the time we have full house, we're going to repeat this meeting. But because all of us have packed in, I want to know our names. You know our names, like I have introduced myself and my wife. So I start from you. Can we hear your name? Everybody's Ataguna. I welcome una. Una welcome o. We go leave o. Baba onílé, landlord, àti màmá onílé. We thank una o. Na me be Babi Yabo, Baba Ibadan, senior citizen. I no dey do anything o. I dey sit down for house. My wife dey sell iresi and amala. Na him dey feed me o. But we come come here, come dey stay. Na so e be o. I thank una everybody. Ẹ̀yin èrò gbogbo, ẹ mà káàbọ̀ o. Màmá. Ah, bàbá landlord àti ìyàwó, èmi náà ni ìyá Ìyábọ̀ pẹ̀lú ọkọ mi. He has told you he is a retired citizen. Èmi ni ìyá Ìyábọ̀. I dey sell ìrẹsì, àmàlà, gbẹ̀gìrì, anything wey you wan chop, e dey inside my shop. Abeg una o, make una no vex. Help me come dey encourage me for the shop. Anything wey you wan chop, e dey for my shop. God bless you. Bẹ́ẹ̀ni, bẹ́ẹ̀ni, bẹ́ẹ̀ni. Me? Bẹ́ẹ̀ni, bẹ́ẹ̀ni, ó wà pa. Okay, okay. My name is Posh Baby. Yeah, you can call me Posh for short. Well, what I do is I'm an escort. We escort presidents, governors, ministers, senators, you know, to the high and mighty places. You know, and in case you don't know what escort means, you can Google, ask Google. Ah, kí ló ń jẹ́ Google? I greet everybody o. Greetings. Well done. My name is Enugu. I used to work wiring. I'm an electrician. You used to work it. Now, then what you do for the living now? Before, you used to work electrician. Now, what do you do? Me, I'm an electrician. Electrician wiring. Electrician? Yes. Oh. Okay, you are still wiring. But before you used to wire it, make light no cut for this compound. Because ọ cut, I cut gị. You know what I can do. Keep on using. Ngwa. Greetings, oh, greetings, greetings, greetings. By the power bestowed on me, I am the judiciary, political, and incankum of the law of this country, you know. My name is Barrister Komobody Why Worry. I handle court cases, I handle land disputes, I handle also family problems. I do handle, in case you have divorce problems, and also I handle height problems. Yeah, I handle height problems. If your height is not encouraging, you can come to me. I handle them, you know. Yeah, also, she's my wife, you know, and she's a nurse. So introduce yourself. Abeg, carry this thing go back. My greetings, everybody. Greetings. Without wasting much of your time, na me be Nurse Odiokun. That Odiokun wey you dey hear so, as e dey hot, na me as I dey, na everything. We dey do am as e dey hot, e dey go. And for your this thing, I'm not a nurse, ordinary nurse that you just think like that o. Wetin me I be na health practitioner. Eh? My own get level. I join am with midwifery. Anything wey you like, you call am o, e no concern me, jeje. Wetin I know be say if your wife get belle, carry am go, carry am come my hospital, I go just deliver am one touch. If you get EB, any size, e no concern me, I go do am. You get hypertension, even as our landlady dey, if she dey get miscarriage, I go help her do everything wella. As e be me now, I go do am free because everybody wey live for this yard, as I dey see una, my heart dey sweet me because I get better neighbors. Sir, nice one. I love your benevolency. I love your benevolency. What a benevolent couples. Good. Mr. Man, can we hear your name? I greet you, my neighbors. Well done. My name is Okonkwo. I be carpenter. I repair many chairs. All the chairs wey una see so, I don knack am before una sit down. Na well done. Well done, well done, well done. Any chair, any background. So bad draw. You want to, you want to. Good. Una well done o. Well done. I be woman wrapper. Woman wrapper. Na my name. Anytime I dey sell wrapper, gown, all these woman clothes, I dey sell. Very soon, I dey plan to establish my boutique, Oga Landlord. Na my clothes now dey wait me. Once e land, I go establish am. Even this kind gown wey madam landlady wear, I dey do am. Now I dey sew. Make una patronize me o. Baby, But Mama Iyabo. Eh? Biko no patronize. Ó dáa, ti gbọ́. Ó ti gbọ́, nne m. And you? Una well done o. Welcome. Sannunku. Yawwa. My name na Uku. Eh? Uku onye? Uku. To. Oji ukwu eme ọgọ one. And I dey work for hotel. For guest house. You dey work for hotel? Yeah, guest house. As what? I dey cook. You are welcome in my house. You're welcome. You're welcome. You're welcome. The next person. Praise Master Jesus. Hallelujah. You are welcome in the name of Jesus. Amen. Ọ mụ ka a na-akpọ ikuku a na-afụ anya. I am Prophet Indaboski Bahosha. So any power that is in this family, in this compound, I'm here to destroy any spiritual power. Amen. I'm a prophet by profession. My church is located at number 2 Akusa Anubogu Street. If you have any family problem, financial problem, family problem, compound problem, bring it to me. That's my profession. Your case must be over. Any spiritual problem, whether you are having a spiritual husband, spiritual wife, anything, come to me. Your case is over. Praise Master Jesus. Hallelujah. Yes. Talk to me now. Mr. Landlord. Hey, what's up? Mr. Landlord, the landlady, thank you me very much for this wonderful opportunity. Thank you. Yawwa. You see, na me na Malam Tanko, the CEO, oh, sorry, the chief security officer of the compound. You understand? Yes, yes. Yawwa. Understand. Kuma dai I get my superstore, wato supermarket, for the entrance of the compound. Yawwa. Kuma for this place, anything wey I want am, I wan buy am biscuit, I wan buy am tom tom, I wan buy am sweet, madara, milk, anything at all. Indomie, farfesu. Wallahi, come patronize me for my superstore. Yawwa, na me na get am. Thank you me, everybody. Thank you me. Thank you me. Greetings to everybody o. Yawwa, greeting. Na me be Shaggy. I be hype man for Ezumezu Club. And I dey sing song. I dey sing song well well. I just park come this compound, never too tey. Make una clap for me join na. Yawwa, yawwa. Ah, I greet una everybody o. Greetings. My name na Iruka, the only young lady for this compound. In fact, the whole town. I dey do sales girl too o. Sales girl? At your age? Ha! It's okay. It's all right. My honorable, can we meet you? Yeah, my name is Nnaji. I'm a doctor. I am also a scientist. So any kind of sickness, EB, Okpisheriego, hookworm, jackworm, any type of sickness, come around, I'll take care of it. Thank you. So put your hands together for that. What a development. What a development. Akpọ a doctor, gị lee ya anya gị hụ doctor. Onwe onye si ya hụ doctor, gị lee anya gị hụ nwambe. Ọ da work. You are welcome. Thank you. You are welcome. You are the last but not the least. Can we just meet you? What up, what up, my neighbors? Say eyes. Eyes. Yeah. I know some of you might not know me because you're far from your TV screen, yeah? But by the grace of God, you're opportune to be in the midst of a superstar, a legend, an icon. Permit me to formally introduce myself. I'm no other person but the one-time winner of Big Brother Africa, Efe, based on logistics. Yeah, that's what's up. That's what's up. Yeah, by the grace of God, I happen to be an ambassador of Arik Airlines. You know, the present ambassador of private jet 64 carat engine, and I'm opportune to be in this community just to liberate the youth from abject poverty. You all will flow in money, you know. You know, I have one infection. I have one infection, and that infection is called money. Benjamin. Yeah, that's what's up. Based on logistics. Yeah, peace out, peace out, peace out. One love, one love, one love, one love. Carpenter. You dey hear me? Abeg, if you finish dey knack that thing wey you dey knack, abeg, come knack my own roof. E don dey leak. Abeg. What? Where you dey go? Ah, ah, ah. You dey mad? Where you dey enter? You wan fall me down? You wan fall me? Only na him fall go down. Eh? You wan enter this compound? Compound wey I be PRO. I dey enter my papa house now. Papa onye? Papa house. Which papa? Papa, which papa? For this compound wey I be PRO, wey I be private relationship officer. You wan enter this compound? You no dey fear? Auntie, abeg, leave me. Let me enter my papa house. Who be auntie? Eh? Na me you dey call auntie? You dey mad? Because say you carry bag like people wey travel from Plateau State dey come back. Even we wey dey this compound, na small small handbag na we carry dey come. As people many for that compound, now you wan enter, you dey stammer like person wey chop winch come. Leave me o, leave me o, leave me o. You dey mad? I will call my papa o. Which papa? Call your papa. If na your papa, if truly say landlord na you say you be insult, landlord go come out here come claim you. Papa, you don say you mad. Papa, papa, papa. I go beat this. Papa will deal with you. I go beat this idiot o. Papa, papa will deal with you. I go beat you. I go. Papa, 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 papa will deal with you. Papa, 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 papa will deal with you. Papa, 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 papa. Are you okay? How dare you stop my son not to enter this compound? Oh, I no know na, Doc, I no know. Doc, I no know say na your son. If I know say na your son, I wan take stop another man. Doc, I no know say, Doc, I no know say na your son. Abeg, abeg, abeg. Doc, calm down, calm down. Okay, just calm down here, Doc. You know say all these people, they no, if you see am, you see say they no get sense. I no get. Do not for. Doctor, calm down. If you dey vex like this, dey quick get muscle pull. Put your hand for ground, abeg. Abeg, Doc. Hey, thank you. Hey. Na because of me, you know say you dey respect me well well, na make you listen to me so. Thank you very much. Next time, if you see anybody, compound no be your own, abi the lale relate to you. No, na me go find trouble. You go leave anybody make e. Thank you, sir. Because of me. Eh? I will turn you to a lizard. No, listen, listen. Eh? I will use you for an example. Wait, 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 in this compound. Abeg na. Abeg na, abeg na. I dey come, I dey come, make you come defend me, abeg na. Abeg. Defend who? Defend who? You fit volunteer na, make you turn you to lizard. If I slap you now, you see your period. Wetin dey do you? Biko, volunteer. Chief of army staff fit die for plane. Na come me wey no be anybody. Doke. Doke, wait, wait, wait. Come first, abeg. You say you wan turn am to lizard. Doke, lizard plenty for everywhere na. Doke, see, I go volunteer, I fit catch lizard for you. Doke, see, based on logistics, if you really don make up your mind say you wan turn this full human being to another thing, ah, he don forgive me. If I slap you, who tell you? Doke, let's go into business. Let's go into forex trade, Bitcoin. Eh? Bitcoin? Doke, see, if we turn this one to Bitcoin now, so you know how much we go get? Even your office, you fit buy AC. You dey mad? Doke, Bitcoin don. Which one be say Stay away. Stay away. On Donyere gị 5G network. Abeg. Abeg. Onye gị do. Stay away. Doc, abeg, abeg. Give am the. Oshara. Aso, aso, Oshara. Doc, biko. Oshara. Aso, Oshara. Oshara. Doctor, Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin. All right, thank you very much. This is Chief Imo and his crew. We beg all of you to keep subscribing to our channel, Chief Imo Comedy on YouTube. As you do that, God will bless you. God will bless you. Hip, hip, hip. Hooray!